masih ada lagi di rumah. Kemarin dites kan, hampir mati, dites di motor. Masih kan hidup kan? CDI-nya kan. Apalah, aku pikir pengapiannya kan, CDI-nya kan. Cabut. Ke SPR itu. Kang dak ininya. Nah. Lah. Sok namanya, sok yang muter-muter. Nyamuk tuh, nyamuk tuh. Gila. Itunya, bosnya. Iya tuh, nyamuk tuh. Enak tinggal di kebun, nak. Sunyi. Dak ada sinyal. Masuk nih sinyal. Awet paket. Iya. Udah kali zaman HP. Oh, ketemu lagi. Nah, itu narko. Aku lah sudah berangkat itu. Tadi cewek tadi. Kau pegang ini tuh, Del. Masuk YouTube nah, males nih. Dari mana? Dari sebelah sini, cuy. Situ, Bang. Iya, Mas. Wah, aku terkejut kok ranting tadi kurang apa. Weh, itu banyak berengek ke. Alah. Pun lah. Tak, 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 tak. Semuanya direkamnya. Ih, masuk YouTube lah. Dah. Kagek yang vlog jalan bae ini untuk kenangan lah kau nih. Kalau bapak kau nengok kan, nah ini dulu, ini pertamanya. Sama ambil. Kira-kira sudah ada 6 menit lah tadi, semenit, semenit. Jadilah lah. Dak bawa oli tadi. Nah, lepas ni ya, trampolin. Lepas, Del. Kunci 8, Del. 10, 10, 10. 10, Del. Di mana? Oh, ini lah. Itu 10 lah itu. Terkejut weh. Ah, bawa kunci dak? Idak nah. Laju. Lah, aku emang dak bawa kunci dari rumah. Laju. Kan katanya ada kunci di sini. Laju di itu lagi gotong. Mana lah, dipikul. Wah, kita yang galaran jembatan aja dah. Iya. Ya, aku lanting-lanting. Ini sak belakang agak enak. Itu dulu remnya, langsar. Dia dalam apa tak tahu? Agak dalam. Dia berapa? 10 tu. Dia. Serak lagi. Dia dalam itu. Karena apa tu? Dia itu. Ini ikat tu. Ikat di jok nah. Ikat di mana? Di jok. Di jok itulah. Ada tak? Dah kaget turun tebing, buntut kawan seruduk. Pakai gigi kan bisa. Iya, jadilah tu. Masuk video Heri. Oh. Satu, iya. Para tolol. Belum anu nih, karena lama tadi anu. Masih ngarat dalamnya. Hah? Masih ngarat. Iya. Kari Ki, habis tanjakan be aku be belakang. Enak di belakang. Dah, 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 dah. Mundur, mundur. Maju be, maju, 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 maju. Soundtrack, guys. Iyo. Woi. Woi, gampang tu nak merokok pulo dio. Jondrek pakai apo namonyo? Pakai piku penak nian. Jalan tol. Motor maling, guys. Woi. Kagek nyampe sana, geser belakang. Kau ke depan kan kayaknyo. Saro. Hah? Yo, kirai lah depan nian. Yo. Kagek lurus ke sana, bayo, mutar, Wak. Kalau di aspal kayak gini lah, tapi ngebut. Soundtrack, guys. Iyo. Woi. Woi, gampang tu nak merokok pulo dio. Jondrek pakai apo namonyo? Pakai piku penak nian. Jalan tol. Motor maling, guys. Woi. Kagek nyampe sana, geser belakang. Kau ke depan kan kayaknyo. Saro. Hah? Parkir aja lah depan nian. Yo. Kagek lurus ke sana, bayo, mutar, Wak. Kalau di aspal kayak gini lah, tapi ngebut. Orang naik gampang. Kira-kira susah jatuh ibe kalau belari. Paling aku juga jatuh. Say. Tertarik kan? Iyo, setaro. Bener, Ji, kaget aku ni pantek. Aduh, bebas lah kita. Hah? Bebas. Tapi kalau mobil dak lah. Woi, ngoleng lah. Ngoleng, oi. Sungai, anjing. Oh. Jaga keseimbangan. Jatuh aspal ni. Iya tuh, goblok.